Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bölügimizniñ qısmını biz qırımtatar tilinde devam etecekmiz ve Qırım etrafında olıp keçken soñki adiselerni muzakere etmege devam etemiz. Men hatırlatam, biz canlı yayında çalışamız, ekranlarıñızğa rejissörlarımız vaqtınca telefon nomerasını taqdim ete, 0 67 63 46 130 bizlerge Viber vastası ile bedava şekilde telefon açmağa imkânıñız bar ya da Skype adresimizni qullana bilesiñiz, atr.tv. Buyurıñız, bizlerge telefon açıñız, siziñ sesiñiz bizler içün çoq müim. Men ise studiyamızğa teşrif buyurğan musafirimizni taqdim etmege memnünim, Qurultay delegesi, qırımtatar milliy areket iştirakçisi Edem ağa Dudakov. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz, Edem ağa. Selâm aleyküm. Edem ağa, men, elbette ki, bizim subetimizni çoq beklegenimiz ve niayet kerçekleşken Qırım platforması tedbiri meselesini böyle biraz muzakereden başlamağa ister edim. Zira siz bu diskussion panellerniñ şaatı oldıñız, anda bulundıñız, kördiñiz olıp keçkenlerni. Asılında böyle umumiy bir qıyaslav yapacaq olsaq, qıymet kesecek olsaq, muvafaqiyetli keçtimi sizce? Yani bizim beklentilerimiz Kerçekleştimi? Elbet, el bir Qırımğa er bir adım, Qırımğa taraf o bizge elbette bir anda da yengillik bere, çünki men bellesem, bu ükümet, gelen onda ükümet, o da bazı şeylerden saqnay. Men bellesem, aslı da basım olmasaydı, Qırımda şimdi yüzden yüzge qadar apishanelerge oturğanlar değil de, ondan çoqça da olurdı. Çünki köremiz Kavkazdan az keçken edi böyle şeyler. Bu birinciden bu basıqlıqtan soñ adamlarımız, mına coyulğan adamlarımız ondan soñ on sekizinci seneden soñ Birisini almadır, birincisi yoq etmedir. Men bilesem, bu da bir basım. Onıñ içün er bir qadımlar, Qırım tarafı olğan qadımlar, o, elbette, ögümizge çıqar. Bugün çıqmasa, yarın çıqar. Em de nasıl olsa da yerli akimiyet, Moskovda olğan akimiyetler, olar da saqınıylar bir şeylerden, men bilesem. Çünki Ekonomik tarafından pek çoq zayıf oldu. O körüne. Şimdi siz televiziondan baqmañız, o yanlış yerler ne de quracaq eken Baykalların yanında. O episi yalan, o episi uydurmalar, ondan bir şey olmaz. Amma aytmaya isteyim ki, halqımıza yardım etmek kerek. Bu platforma büyük bir adım. Bunıñ, bu platformayı işte merkeze ketirgenlerge çoq sağ olsunlar. Men bileyim, bizimkiler de anda çoq iştirak ettiler. Bizim liderlerimiz çalıştı, çoq adamlar çalıştı. Elbette, prezident çalıştı, prezidentin de adamları çalıştı. Onıñ içün bu balaban iş. O qadar prezident toplap ve bütün dünyağa Qırım andaki problemalarnı meydana ketirmek, bu pek balaban iştir. Ya mına iqtisadiy vaziyet Qırımda çoqmı deñişti, yani çoqmı ağırlaştı iqtisadiy vaziyet Qırımda, fiyatlar ve ilâhre, bu çoqmı is etile? Vaziyet biraz dedim da, adamları şimdi hırsızlamaylar, o var, amma apishanege alıylar. Men bilesem, Çoq insanları alırlar. Misal içün, men kelip kettim, televizorda çıqarıp atayım, ardımdan kelip, işte bu preduprejdeniye vereyler. Misal içün, kelip evime tertip yapmaylar, belki başqa basqılar bar, amma elbette men olarnıñ köz ögündeyim, başqa insanlar da köz ögünde, mında kelip ketken, Qurultayda çalışqan insanlarımız. Amma oları alıp da, almaya da, misal içün, apishanege oları almaya bir türlü problem yoq. Bir narkotik veriy, özüñiz bilesiz, olar kendi jurnalistlerine öyle yapaylar. Ya da bomba bir garajına qoyarlar, onı bir şey degil, lâkin yapmaylar da. Yapmadıqlarınıñ sebebi, men bilesem, bu halqara institutlardan, devletlerden Olarğa işte olğan basım. O basımdan ne olsa da, nasıl kendileri. Horoz kibi köstertmeseler de, ondan saqınıylar. Bu platforma kelecegimizde de, men bilesem, balaban iş bu. Belki biz körmek, amma siz körersiz, men eminim ki, siz avtonomiyamıznı körersiz, siziñ kibi yaş soylar. İnşallah, ümüt etem, siz de körersiz, Edem ağa. İnşallah, biz de oña pek Pek istek körmey, amma işte, bilmeyim, nasıl olacaq. Mına, muhtariyet meselesi, qırımtatar halqınıñ aqlarınıñ ğayrıdan köterilmesi meselesi Qırım platformasında aydınlatılğanı ve bu böyle açıq şekilde seslendirilgeni, menim fikirimce, çoq müim edi, zira bilesiz, Zelenskıy endi tamır halqlar ile bağlı qanunı qabul etti ve Nevbette, nevbetteki böyle adımlar sırasında Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvini, siziñce, endi beklemek kerekmi? Yani Zelenskiyde bu siyasiy iradeni Qırım platforması yapılğandan soñra siz şahsen kördiñizmi? Yapılacaq adımlar çoq. Qırım platformada em prezident, em parlamentniñ başlığı, em Tış işleri naziri ayttılar, şu çoq yapacamız degende. Yapağanı ne? Yapılğanı, ebette, qırımtatar milletiniñ statusınıñ bir qanunını çıqarmaq kerek. Ebette, til saqlav programması olmaq kerek. Mında tek laf degil, mında kitaplar da çıqarılmaq kerek, derslikler de çıqarılmaq kerek. Onı nasıl anda keçirmey, o soñ tüşünürük, lâkin olar çıqmaq kerek. Andan belkim Qırımdan alimlerimiz kelip o dersliklerni mında yapmaq kerek ve mında çıqarmaq kerekmiz. Ekinci problema bu SMİ problemalarımız. Çünki mana ATRmiz var, Avdet gazetimiz var, Qırım gazetimiz. Men bilmeyim endi nasıl olurmı, lâkin belkim Qırım gazetasınıñ filialını mında açmaq kerek olacaq. O da bir işler. Onda böyle bir laftan degil de bir oturup, añlaşıp, spetsialistleri çağırıp bir büyük bir programma olmaq kerek. Bu tek lafnen keçecek olsa, Qırımda böyle laf da qalır. Amma ükümet köstertmek kerek bu işleri. Onıñ içün men bilesem, şimdiden başlap Tasil nazirligi, Kültür nazirligi, bular episi qoşulıp bir programma yapılmaq kerek ve o programmada böyle yılın başında episi çapqalap da ne qadar para, misal içün, ATRge verecekler, ne qadar medeniyetke verecekler dep onda şaşmalap çapmalaq kerekmey. Bu beş, altı yıllıq programma kerek, eñ azda. Eñ azda beş yıllıq programma. Mına bu beş yıllıq programmanı qabul etmek kerektirler. Er yıl olmaz bile. O beş yıllıq programmada er yılda qaysı bir işte medeniyetke olsun, desteklerge olsun, SMİ olsun ya da tasilimize olsun ne qadar para ayırılır. Mana bu adımlar şimdi kerek ükümetten. Eger yapacaq olsalar, Er şey qollarına. Para yoq deseler de, bilem, belki bücetleri ağır, lâkin bu programmalara eger qabul etilse, o zaman mana bu platformanen qullanıp, başqa devletlernen de bir yardım almaq olur, men bilesem. Bu platformada Türkiyeler bar edi. Misal içün, Türkiyede balaban yardım etmeye mülkün. Anda balaban diasporamız var. Bu şeyleri, mana bu platforma meydana ketirmek kerek. Endi laf degil de, iş olmaq kerek. Mına, Edem ağa, ya milliy hazine meselesine nasıl baqasıñız? Yani qırımtatarlarnıñ milliy bütçesi, milliy hazinesi, bu tasiliy, medeniy problemlerni çezmek programmalarına ayırmaq içün ya da bu vaqtınca degil şimdi? Tasil programmasını elbette ocalar teklif etile, bizim alimlerimiz var, oları teklif etip, olar çoqça menden bilir ne kerekligini. Lâkin men bellesem, bu em derslikler, em televiziondan programmalar. Misal içün, ATR içinde qırımtatar tili dersleri keçirilse, öyle olurmı? Olur. Demek, bu bir yollar. Çoq, çünki şimdi anda, Qırımda, bu qırımtatar tilinde oquğan telebelerimizniñ sayısı yıldan-yıldan tüşüy. E bu kimge bağlı olğan şey? Ükümet, nasıl aytayım, ükümet o mektepleri aslında rus mektepleri yaptı. Çünki o mekteplerniñ içinde ana tili meselesi bar. Ekinci taraf, belki köresiz, bir köyde ya bir yerde isteseler bir qırımtatar gruppasını açmaya bir aleket köterile. Direktornen başlap, çünki mana bu rus tasil sistemasında bu direktorlar çoqusı KGB-nen bağlı idiler evelden. Çünki bizim babalar da oquğanda o mektepler, sürgün olan soñ oquğanda, oları bir şey olsa, bir laf qaçırsalar, aman ardılardan KGB taraftan kelirdi. Men bilesem, o da öyle de qaldı. Çünki tasil, tarih, bu şeylerge olar büyük emiyet bereyler. Büyük bereyler. Olar çalışırlar. Onıñ içinde spetslujbalar çalışıy. Onıñ içün yazalar. Ardından bu ana-babalarına basım başlaylar. Balalarıñız bir şey bilmeycek, balalarıñız yahşı oqumacaq, başqa balalardan ardına qalacaq. Bu episi yalan. Çünki mana menim qızlarım, menim oğullarım, menim eki qızım da altın medalnen bitirdiler. Mana VNO kelip mında 193 bal, 193 bal orta balını aldı, qazandı qızım. Mana medinstitutqa kirdi. Mında. Demek, bu tasil degen şey, milliy tasil degen şey, bu ana-babalar buna pek çoq diqqat olmaq kerek. Balalarnı onda bizim mekteplerine vermek, bala sınıflar açmaq. Baqıñız, nasıl büyük, büyük dünya, türk dünyası açılay. Menim qızım şimdi azerbaycan tilini biley, añlay, kinolarnı baqay, türk tilini biley. Belki qısmeti olur. O taraflara işlemek, ya da bir şey olur, ya da bir halqara bir teşkilâtlarda çalışmaq, til bermek, bu pek balaban şey. İmkânlarğa saip olmaq demek. Dünyada indi eñ az da üç, dört, beş til bilmek kerektirler. Bunıñ içinde siz balalarıñızı kendi diliñizden, milliy diliñizden çekseñiz, balalarıñızı zayıf yapaysız. Bunı aytmaya isteyim. Onıñ içün tasil programmasını da alimlerni Qırımdan alimler kelmek kerek ve anda mında işlemek kerektirler. Mındaki da olan alimlerimiz de çoq. Mında da var. Mıtlaq tek qırımtatar olmazmaslıq kerek, belki başqa taraflardan da çağırmaq kerek, lâkin bu tasil programmalarını, kültür programmalarını devam etmek kerektirler. Belki bir teatr problemalarını da çözmek. Misal içün, mına Novoalekseyevka taraflarına o qadar halqımız yaşay, bir teatr yoq. Mana mında romların teatrları var, yaqın. Kördim. Bu medinstitutnıñ yanında. Romların teatrları bar. Qırımtatarların teatrları da belki olmaq kerek. Beklemeñiz, bu yaqın olacaq. Ne olsa, yarın olacaq olsa, episi bir bu işleri bugün yapmaq kerek. Çünki yarın ögümizde çıqar. Novoalekseyevka taraflar, Geniçesk taraflarına halqımız çoq yaşa, toplu yaşağan yerlerde Qırım qaytsa da bu teatrlar qalsın. Bir türlü tek Simferopolde olmasın, başqa yerlerde de olmaq kerek. Bağçasarayda olmaq kerek. Kelecekmiz o indi, o Qırım qaytan soñ o meselelerni çezermek. Lâkin şimdi bu platformanen faydalanıp, balaban bir işler yapmaq kerekmiz. Azırlanmaq kerekmiz. Qırım qaytsa bile, azırıv, azırlamasalar bu kelecegini, o da qıyın kelecek. Çünki azır olmaq kerek er şeyge. Yarın olacaq dep azır olmaq kerek bugün. Bunen beraberlikte Qırım platforması çerçivesinde, demek, milliy miraslarnıñ saqlanıluv meselesi de köterildi. Bilesiz, böyle çeşit türlü ekspert bağında gruppalar tizildi ve o gruppalarnıñ biri bu milliy hazine, milliy degerlikler meselesini taqip etken, olarnıñ problemakasınen oğraşqan gruppalar olacaq. Biz bilemiz ki, işğal etilgen Qırımda, demek, bugün Han sarayımıznıñ vaziyeti müşkül, onıñ etrafında dürbeler ve ilâhre bu. Çurük Su etrafında olıp keçken çeşit türlü sözde restavratsion areketler de şimdi muşkül vaziyetni añlata. Yani siziñ fikriñizce, Ukraina tarafından bu mesele etrafında ne yapılmalı şimdi? Angi bir yollar, adımlar atılmalı ki, mına aytqanıñız bu Rusiyeniñ basqısı kende qorqıp böyle deşetli vaziyetlerni yapmasın Qırımda? Birinciden, bütün malümatları toplamaq. Qırımda pek çoq bizim alimler çalışa, men de çoq informatsion vereyim. Bu bizim milliy mirazlar, miras olğan problemalar. Misal içün, Kalga Sultanıñ topraqları. Mana bu fotoları, mana bu kilseleri, buları episini tek mında ATRde degil de, bunı dünyada bildirmek kerek. Aytmaq kerek, nedir o bu Qalğa Sultanıñ sarayı, ne vaqıt o peyda oldı, bunıñ tarihı ne, istoriçeskiy spravka deyler. Buları qoşıp bütün YUNESKOya yibermek kerek, er vaqıt. Mana böyle yapalar. Tamır halqnıñ tarihını, milliy mirasını sileyler, yoq eteyler, kilse soraylar. Ebette basım olur. Ebette, bular da bir bir şeyler aytacaq. Men bileyim, anda oyunlar keteyler. Çünki eger bir binayı yıqayım deseler, olara ne mahkeme kerek, ne polis kerek, ne bir şey. Olar kelip yıqaylar onı. Qaç tane böyle binalar yıqtar olar. Mında oyun, bunda bir demokratik taraftan ötüler. Napayıq, mahkeme böyle bir qarar çıqarıy dep, Aksönov ayta, bizler de episine, bilmeyim, işanalarmı, ya yoqsam öyle kendilerine bildiriylermi, işandım dep. Lâkin men bellesem, bu oyunlar, men o bir sefer de ayttım, bu Qalga Sultanıñ toprağında kilse qurmaq, bu bizim milletin yüzüne yumruqnen urmaq demektir. Bu olar on dördünci senege şimdi aslet bunı yapaylar, on dördünci olar bilirler bizim halqımızın içinde duyğusını. Olar analiz yaparlar, olar köreyler saylavlarğa çıqmağanlarımızı. Er şeyleri köreyler. Yaqında bir semetdeşlerimiz telefon açtılar. Napayıq, arada eger bizimkiler olsa, saylavlarğa barmaq kerekmi, deydiler. Men ayttım olara böyle, men varmacam. Çünki baqıñız, eveldeki bizim deputatlarımızın ardında bir siyaset küç idi. O siyaset küç Qurultayımız. Şimdiki anda varanların ardında Yedinaya Rossiya, Spravedlivaya Rossiya ve ilâhi, ilâhi, ilâhi bu Jirinovskiyniñ partiyaları. Tamam, ardınlarda bir siyaset küç yoq. Neçün olarnıñ qolundan bir şey kelmey? Olarnıñ qolundan bir şey kelmedigi sebebi, çünki siyaset küç, o kendi milletine çalışmay da, başqa devletin, başqa milletin siyaset küçlerine çalışıy. Onıñ imkânı yoq bize yardım etmeye. Tek belkim kendi problemlerini çezer, yaqınlarınıñ problemlerini çezer, milletin problemesini çezmez. Yani bir insan milliy menfaatlar ile bile kirse, memuriyetke ve ilâhre andan iç bir fayda çıqmaz deysiz. Bir fayda çıqmaz, çünki bu demokratik küçler degil. Bu imper küç, imperialistiknen bağlı küçler. O küçler bir vaqıt, olar alıylar, olarnıñ içinde bir sayısı olmaq kerek, köstertmek kerektirler, mana üç-dört dene qırımtatar var dep. Lâkin tek bu, olarnıñ qolundan bir şey kelmey. Mana baqıñız, bu abdal topraqlarnı çekip alğanda. Kim yaptı bunı? Ebette, olar yaptılar. Lâkin kimin qolunen yapıldı? Useinovnıñ qolunen yapıldı, şeer golovasınıñ muavini, topraq komisyonıñ anda işçiler aslet alıp, o cedveli eger açsañız, kim yaptı dibinde ispolnitel degen şeylerni, anda bir qaç tane qırımtatar soyadlarını taparsız. Olarnıñ qolunen yapıldı. Evel de öyle yapardılar. Evel de öyle yapardı. Bular ne qadar tarihimizde böyle şeyler var. Onıñ içün bu sürgün etkende de, bu kolhoz meselesine baqqanda, bizim halqın kendi qollarınen başta yapardılar. Olara buyruq verirler, olar yapardılar. Soñ aytarlar. Ya siz kendi kendiñizi qapatar, ya da toprağı, mına, komisyon yaptı, onıñ içinde qırımtatarlar da bar, olar añladar problemanı. Ve o problemanı çeze. Siz balaban bir ükümet olıp, bir ufaq milletin mezarından topraq almasıñ, bu nedir? Ne, başqa yeriniz yoqmı yapmaya mezarlıq? Bir aslet yapıldı. Aslet yapıla bu şeyler. Halqımız er kün, er saat mana bu basımı duysun. Ya biz taraf olacasız, o vaqıt azca basarıq, amma millet kibi yoq olacasız, ya da er vaqıt böyle basacamız. Mana olarnıñ fikirleri. Bu kilse de bu programmasına kirey. Deger yaşağan insanlarğa, ölülerge bile sayğı olmağanını köremiz. Ya koronavirus meselesine kelecek olsaq, Edem ağa, biz köremiz ki, şimdi Qırımda koronavirus ile hastalanğanlarnıñ miqdarı öse ve kene aytqanlarına köre, bu miqdarnıñ çoqluğı, ekseriyeti qırımtatarlar eken. Aqiqaten de öylemi ya da bu mahsus böyle bir teşviqat alıp barılğan malümatlar berile Qırımdan? Elbette, men medik degilmen, nenen bağlı aytmaya qıyın şimdi. Amma böyle aytayıq, mana yazda pek çoq Rusiyadan kelmiş, Moskvadan çoq kelmek, Peterburgdan kelmiş. Bütün yollar qapalıdı, qanda keleyler? Kelip, kelip, bütün dağlar qalmay endi Bağçasaray rayonında, bütün yerde evler quruldı. Ondan keleyler, ondan hastalanıp keleyler, başqa devletlere varıp kelenler var, olar kitreyler bu er türlü hastalıqlar, olarnıñ da bir mutatsiyaları var. Onıñ içün ne aytmaq kerek, bizimkiler nasıl saqıt oldı, evelki kibi gene qaytarıp aytayım, duvalar azca olsun, toylar olmasın. Duvalar olsa, üç adam, dört adam da duvalı qabul ete, 50 adam toplasañ da bir. Onıñ içün, elbette, vaziyet ağır. Yaqında mana qonşumız 60 qaç yaşına, 62 yaşına bir, işte endi daa qızları var, evlenmeyen, ğayıp ettik. Allah rahmet eylesin. Onıñ içün saqt olmaq kerek, milletimizi saqlamaq kerek. Kim Abdalda ya de baqsa mezarlıqlara varsa köre ne qadar halq şimdiki zaman ğayıp oldı. Şimdi mesal içün altıncı mikrorayonıñ mezarlığı Bağçasarayda endi devam ete, topraq alıp olmayıq. Topraq alıp olmayıq. Mana anda obşegorodskoy kladbişçağa varıñız deyler işte, bu qadar. Lâkin bizim kendi mezarlıqlarımız evelden de oldı. Evelden bu problem yoq edi. Kendi, kendi deputatlarımız bu şeyleri çezerdi. Kendi siyaset küçlerimiz var edi. Şimdi çezmeye adam yoq. Doğrusı çoq çezmeye istemeyler. Biz yolnıñ kenarına qaldıq şimdi. Halq olıp yolnıñ kenarına. Tamır halq olıp. Amma bazıları mana deyler, biz yolnıñ kenarına qaldıq, deputatlarımız olmadı. Valla, sovet, mana, sürgünlikte olğanda, Özbekistanda, Ferganada azmı deputatlarımız var edi? Bazıları, mana, Aqqurğan rayonınıñ Tairov degen neler var edi, işte, böyle iş üstüne durğan belli insanlarımız var edi. Halqqa çoq yardım tiydimi? Bir türlü yardım tiymedi, çünki o, marksizm partiyasına girip, kommunistik partisiniñ siyaset küçü edi, o qadar köstertmek edi, köz boyama. Bunda da o. Onıñ içün bir türlü nasıl aytayım, deputatlar oldumı, olmadımı, ondan bir türlü farda yoq. Yaqında bir semetdeşlimiz işte bir publikatsiyanen çıqtı. Vay-vay, Aksönov'un böyle ükümet taraftan böyle rezerv, kadrovıy rezerv deyler, kadrovıy rezerv. Bu kadrovıy rezervde bir yüzden çoq insan cedveli var, içinde bir dene qırımtatarı yoq, vay-vay, bir dene qırımtatarı yoq dep közetdiler. O Şerif, adı Şerif insan, belki işitir, aytmaya isteyim, kade, bir vaqıt bir şey olmaz. Bir vaqıt, bu ükümet öyle. Sen yañı kelgen bir insansıñ, duyaysıñ ki, bu Ukrainanıñ kibi bir demokratik ükümeti yoq. Bu sovet ükümeti. Sovet ükümetinden de o qadar bile idi. Tek köz boyama. Oynamaya kerekmi? Mana çıqarırlar bir gruppayı, oynarlar. Mana qırımtatarlar oynar. Şeer kerekmi? Gruppa, bilingvalnıy gruppalarda qırımtatar tilini bilmegen balaların bir şeer ögreteyler, çıqarırlar. Mana qırımtatar tilinde aytay. Amma bu balayı kitay tilinden de ögretmek mümkün, çıqar aytır. Til bilmek başqa, ya añlamaq, iç olmadı añlamaq. Bana bu bilingval bu kuralar, gruppalarnı ne içün aytıştı? Ne içün bu deputat olıp Sakide çalışqan bu Şerif degen semendeşimiz bunıñ peşinde yürmedi? Ne içün o bilingval gruppalarnı gene milliy gruppalarına qaytarmadı? Tek tatarlar olsa bir gruppanıñ içinde til rusça olsa, ana tilini çet devlet tili kibi verilse, bu sayılmay tatar gruppası dep. Bu rus gruppası. Bu assimilâtsiya eten gruppalar, böyle gruppalar nede, Avstraliyada mana bu aborigenleri toplap böyle etip ingliz kendi milletlerini bilmesinler, coysunlar dep öyle bir gruppalar yaparlar. Bu da aynı öyle gruppalar. Lâkin olar indi bunı añlap, olardan afu soradılar bizimkiler. Bekleyler bu ükümet bir şey verecek eken. Ne prezidenti verir, ne bir şey verir. Çünki prezidenti de milletçi. Milletçi olmasa, ne obязательно изучать крымские эти языки местных автономий demez edi. Milletçi. Ümüt etem, sesiñiz eşitilir. Edem ağa, çoq sağ oluñız, studiyamızğa kelip, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Edem Dudakov, Qurultay delegesi ve Milliy areket iştirakçimiz studiyamıznıñ musafiri edi. Amma men, ne yazıq ki, sayğılı arqadaşlar, bu bölükni istemesem de yekünlemek mecburiyetindem, çünki eki daqqadan soñra yayınımıznı Zaman informatsion programması ukrain tilinde devam ete. Soñki ve eñ aktual haberlerni mühbirlerimiz sizlerge añlatacaq. Soñra biz bu studiyağa Mıtlaqa qaytacaqmız ve yayınlarımızğa devam etecekmiz. Ekranlarıñız başından ayırılmañız. Körüşkence.